Шыр ехіне бұштараганты дым жоқ. Кателіні юрық сыра дұқына. Уйхері көне күраваушына ғышыны влаштыдымын жатыражаган зем, шыр бюзіне каныш паман үйдізіне пықса дұқырыш. Районын адаланым нетешкерджеш. Шербю дорогенде сагрыжу гаялла алыксем доваган прележу гергелензе гайна. Вылгеске вуғытрах вайлзе республика Рашич Мар, унын тулашын деде балырма элгерне. Беларуси, Казахстан, Румыния, Египет. Шербюзен алген умай жыршыва азанат. Тұғырвына яхын тіспе шыралы түрлі алып тузаглара шығында. Вайхураганзен дешне илашки бежі жылда шеш еке хуту стерне. Кунбаше шырлахашын мар візем. Цехсене пузыкладашы, шене складце мужашы. Шивах вуғытра логистика центры худаяма палырдашы. Пелдер халыға ішпеде вештересе тада іш туғышлық не үстересе наци проект не ұқытшынна. Шагын пөтемледеві, пірле жүре іш туғышлық етюрех выны процент таран үсіне. Чываш республикин пушлыген кевішзене вұғытлық бұрнышлаган Олег Николаев, пірле жүйш чайынзене шейдіню бес аламлаза предприятин ердюжіне Владимир Романова, чываш республикин промышленны жынтава девешлешчене хизепле яд парсағылғандарджы. Кылдық семзірде мар. Шивық вұғытрат атсаба малы үйдізенжен бірі падрегел ялдары хебе жиғынна. Кунда пенде тұғыр жыр ұтмылвишімі шылда худаяна кателіні шидес ұшт малы тапқырда ішлеме брахас хұрушлық бұр. Падрегел салынде вырнашна кателіні иран культура керменне шкула ұшы бұрад. Иге құранран бірі пашта ішлемес те привара тұғырвыны процент юрық сыра дұхна. Модулі кателіні тумаллах, шапла бұр де пір жоғышлы бұл жеш. Палахша котельный малала ішлеме пулдарайме, шамба да сиюху ғатра ана ғылмаштар арбалебер. Анжақта шагынбек тілі бірін педем республики бейдарад. Выл ішпе ебір халді таджы ішлет бір. Ебір нері Санкт-Петербург уынже Газпром предприятия беделмулы джухне ебір өзімбе калашы далдым, шага жеп пірле тума май пури бірге калашы шуғышла забахма. Енженде ебір шага шре пірле ішлеме майзем тупсасын. Палах ебір педем катилизене кескерек вғатра педем ішлей ілмашарма бұлдары бар. Анжақта шау жавақта хутем үлі бұлзанда ша катилизене бір педем ішлей ілмаштары бар. Манжут па шағы же ебір сағалдан да нумайранда веші ұғышын же дұзабы дерме бұлдары бар. Анжақта ұштымалы тап құрбышлан кен веші ұйық шеш елна. Шенгене тұза әлгерме май жоқ. Пер құранна юзазан хел қашса үкме бұладыға. Анжақ калих ұшы шеделіклі бұл Пір құран ішлеме бірақсан саппас тепрегерлег. Она е юзамалла, е шендене вырнаштармалла. Кайран шакна шене кателіні ира вырнаштарма май келдер. Куйдыва шедезі ернерет атсабамалла. Тері республика ердюжі Олег Николаев. Кун хышын власті дымынде дыржаганзем падрелінде шкулда Шербю районен адаланын незюцей явреш. Район администрации регионын комплекс ладаланывен программіне туризм ба шығынны үйдізіне кертмесінет. Чаваш сави объект, хулара ярмарка, этнокультура центр тузан пиде мелі бұл не балырда шешір бізем. Туризм дыдымне адаландарны зірбушне візем, агропромышленность парге, тада темір-бетон производствіне худа яма май бұры не білгерджеш. Района адаланма жермантараган тада пызык ұқша денге хумма бұлышаган теп еварлық, хальхи биология сауружений зембе шумырлы жывзене бұштараган тыдым жүкке кен. Чаваш республикин пушлаген тивиждене вуғытлық пұрнышлаган Олег Николаев, тазатмалы сауружений зем тывасы елдах вырынды Лаштратыру Шагансенчен келнине, пурнышлас тезем праешиш хадырлемеліне, малалавара республика булышма хадырлене галаре. Олег Алексеевич комплексла программын тадыклы варианти бет тебрернере асла экономика канашынлары вінде палаштарасыне галаре. Унданына Чаваш республикин патшалық канашын дезюцей явеш. Республика Гларымбали Алина Сусметова, Богдана Дойникова, Андрей Шоклев.